Kedamtang Chiti niphai 26 arni Lurulangso CTM Club asai hem along Lurulangso ITI Rongmongve, Rongchedon lapen Matipung arong asar lapen mekar atum chelangpet pen kachingvai amei padosi Women Karbi Students Association asong pen Red Light Area pu kepangdak aputhak Phre niphai 2 arni kangsai padoponji pusi lamthe paklangpon. Kedamtang arni WKSA mate Women Karbi Students Association asong atum pherangke amei along pen Diphu angkang palongphli adim Red Light Area pu amen pangdakponlo. Laso alam pen amen keklangdunvek arong Taralangso, Lurulangso, ITI lapen Matipung arat thurpak pen ning kangsamse alamthe lapen ning kipung alam haihui chepaklangsi ahokhe alam pen rong aphan anong kejo pu pen diya chohang nangji pusi kehang padoponlo. Laso aphi Taralangso along keparlo Rongphli arong asar atum angno WKSA pen diya kachohang pu alamthe tame pherangke amei along paklanglo. Seta lapu Lurulangso ITI Rongchedon, Rongmongve lapen Matipung arat atum ke diya kachohang pu alam ke chinidunde lapen arjudun longle. Lasi puthot Phre achiklo niphai 2 arni Lurulangso CTM Club asai hem along Women Karbi Students Association atum aphan kangsai amei padothuji. Rat hekprong lapen rong asar kedo-an atum athengno alongsi Karbi aron ateng diya chohangvek nangji. Lapen laso arni vangvedet pulote Diphu Police Station along lamhoi pidam nangkokpo pusi sodak pen kepachini alamthe paklangpon. Rong asar Modon Teron akehai do, Inglong Cherop pen arong asar do, lapen Nepali arong pen arong asar do, Rongmongve arong asar do, Chipong Sajir arong asar do, Rongchedon arong asar do. Pini nelitum dak Lurulangso CTM Club along amei kedopon nangkok labangso alamthe pi ke damtang arni WKSA atum Lurulangso ITI lapen ke Taralangso Matipung Longphli area adim red light pu labangso junodak alam aputhak nelitum ladak rong asar lapen ke akesar atum, senior citizen atum lapen ke so-arlo atum isi arsik chit pen chingvaiponlo. Red light pu kipu alam aputhak ke athe junodak ladak ajir ding klui pen ha phisar pusar pen ningkan 50 ningkan 60 rong achukim, rong asar do, longri asar do, riso basa do, kerangke do, dak Padma Shri Award kelong award atum do, professor do, doctor do, engineer do, la-an man kedo arong la Rongphli Rongpo area atum sita. Sita la red light pu kipu aputhak ke la ko-an ma amei kedo, aman kedo, abangphu abangphi aphan sita me aman jordet asonlo. Lasi damtang ahut laso red light pu alam aputhak Taralangso along kangsaipon ke pini dak aman kedo chetong rong asar lapen ke kethe keding atum anta ithevet alam si ningkelo. Labangso alam abang ke chokche junodak lapen laso alam aputhak ke deng un-e lapen ke haladak kangsai, Taralangso along kangsai la Longphli area rong asar atum ta do, halatum aphan sita arjudun longledet. Laso apotsi non puthot aning kangsamse dokoklo, non puthot kevangji October la Lurulangso CTM Club along October tarik 2 baji 9 apor pen la WKSA atum aphan dak labangso amei along vangji aphansi pachinilo. News report, Karbi Anglong Live.